Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп амчыбжь ахҭысқәа ихызшьаало адырраҭара. Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Абзиара шәымаз. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ишыҟаҳҵалац еиԥш, ҳдырраҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳрыхцәажәоит ҳтәылаҿы имҩаԥысыз акрызҵазкуа ахҭысқәа. Ари амчыбжь азы иалаҳкааз атема алацәажәарахь ҳаиасаанӡа ишәыдаагалоит Ацентртә алхратә комиссиа аҟны иҳамоу аинформациа. Ишыжәдыруа еиԥш, февраль 10 рзы ихыркәшахеит Ацентртә алхратә комиссиаҿы Жәлар Реизара адепутатрахь акандидатцәа рықәыргыларазы аԥшьгаратә гәыԥқәеи аполитикатә партиақәеи ашәҟәы рҭагалара. Убас алхратә комиссиаҿы ашәҟәы иҭагалоуп 136 аԥшьгаратә гәыԥи аполитикатә партиақәа ԥшьбеи: Аинар, Амцахара, Аиашареи аҿиареи рзы Жәлар рыфронт, Аԥсны Жәлар ракзаара афорум. Февраль 10 инаркны ихацыркхеит адепутатрахь акандидатцәа ашәҟәы рҭагалара. Уи хыркәшахоит алхрақәа 10 мш рыгу март 2 рзы. Аԥшьгаратә гәыԥқәа рҟынтәи акандидатцәа рышәҟәқәа рыдкылара хыркәшахоит февраль 20 рзы. Иахьатәи амш азы ашәҟәы иҭагалоуп 26-ҩык Жәлар Реизара адепутатрахь акандидатцәа. Абри атәы иҳәеит Аԥсуа телехәаԥшра аинтервиу азҭаз Ацентртә алхратә комиссиа ахантәаҩы Ҭамаз Гәагиа. Имҩаԥысит, ижәдыруеит, акомиссиа реизара игәаҳҭон, иҳадаҳкылон ашәҟәқәа иаларҵаз аинициативтә гәыԥқәа. Убарҭ рҟынтәи 26-ҩык ауаа ртәы кандидатс ҳәа ашәҟәы ҟаҵаны иҳадаҳкылеит. Урҭ рҟынтәи политическая партиа, урыс бызшәала уҳәозар, Аинар рҟынтәи ааҩык арегистрациа рзаҳуеит. Арегистрациа цон ишахәҭоу еиԥш, ишахәҭоу, азакәан ишарбо еиԥш, иаагәаҭан ишаҭахыз, ишахәҭаз зегьы ҟаҵаны, иманшәалан актәи амш адкылара, арегистрациа азура имҩаԥысит, уаҳа насҭахымкәан ибзианы, убас имҩаԥысуеит ҳәа ҳгәы иаанагоит, егьырҭ зегьы агәаҭара иахьаҭаху, ишаҭаху. Акомиссиа иалахәу ауааԥсыра рызегьы ибзианы ирдыруеит рус, иҟарҵаша рдыруеит, закәан ишаҳәо ала ҳадгылоит, аус ҳацныҟәоит, аус аӡбара ҳаҿуп. Уажәшьҭа ҳаиасып ҳтема хадахьы. Ҳазну ашықәс ианар 1 инаркны аԥсуа бызшәа аҿиара афонд ҿыц иаԥҵоу абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы иаларҵеит. Ари аҩыза аӡбамҭа аднакылеит аминистрцәа реилазаара. Абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакаҿы иҟоу аиҭакрақәеи аԥхьаҟатәи уи аусура ашьақәгылашьеи уҳәа ари атема инарҭбааны алацәажәаразы ҳдырраҭарахь дааҳаԥхьеит абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Нурбеи Ламиа. Бзиала шәаабеит ҳдырраҭарахь. Бзиара жәбап, бзиара шәымаз, ҳзыӡырҩцәа. Нурбеи Валикәа-иԥа, шәаҳзалацәажәар ҳҭахын абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы анапынҵақәа ртәы иааидкыланы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала, нанҳәа мза 7 2016 шықәса рзы иаԥҵан ҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы Аԥсны Аҳәынҭқарра еилакы. Ари аилакы инанагӡо иақәу аидара даара ихьанҭоуп. Ари ҳара ахылаԥшратә функциа анагӡара ҳнапы иануп, иаҳҳәап, аҳәынҭқарратә бызшәа азакәан ахылаԥшра, иара убас аԥсуа бызшәа арҿиара апрограмма ахылаԥшра, агәаҭара, еиуеиԥшым аганқәа рыла азнеира. Ишыжәдыруа еиԥш, аԥсуа бызшәа аҿиареи аизҳареи еиуеиԥшым апроблемақәа, ишьҭнахуа еиуеиԥшым апроблемақәа рацәоуп. Ҳара ҳкомитет еиҿкаауп 23 штат рыла. Ҳара ҳкомитет аҩныҵҟа, ҳара ҳаилак аҩныҵҟа ишьақәгылоуп аҟәшақәа ԥшьба рыла: аексперттә ҟәша, ахәыҷтәы литература аҟәша, аиҭагаратә аҟәша, иара убас аԥсуа бызшәа арҵара аҟәша. Аексперттә ҟәшаҿы ҳара иҳамоуп аметодистцәа, иара убас атерминолог, аиҭагаҩ, иара убас иаҳа ихадароуп ҳәа иаҳаԥхьаӡоит абызшәатә инспекциа. Абызшәатә инспекциахь иаҵанакуеит раԥхьа иргылан ҳара ҳазлалаго ақалақьқәа, ҳраионқәа рхадацәеи ҳареи аимадара ҳамоуп, араҟа проблемас ицәырҵуа, нас аҩырақәа, арекламақәа ахьынӡа ԥсышәала иахьынӡацәажәо абарҭ реилкаара. Ара аексперт дҳамоуп, дҳадаҳкылахьеит, лара лнапы ианаҳҵоит, лара уи лхала лымацара илылымшаргьы, нас аӡәык-ҩыџьак абызшәа здыруа лывагыланы инеины ҳраионқәа, ҳқыҭақәа рҿы абас агәаҭарақәа ҟарҵоит. Урҭ агәаҭарақәа раамышьҭахь ахәаԥшҩы изцәырҵыруеит иарбан лҵшәақәоу иаиуа, аха урҭ алҵшәақәа уи даҽа усбарҭак рнапы ианылоит, ҳара иаҳуалу агәаҭара, аилкаара иахьа ҳАԥсны ахы аҵыхәа аҭагылазаашьа зеиԥшроу, ԥсышәала иабанӡацәажәо, ҳадәқьанқәа, ҳсасааирҭақәа уҳәартә, иара убри аҩныҵҟа иҭазҵаара ҳазцәырҵуеит ҳара, нас аексперт хеилак ҳанеицәажәоит, иаҳҳәап, убри азҵаара ҳҿаԥхьа иқәдыргылар ауеит, ҳшәыдҵаалар, иаҳҳәап, адәқьан мзаргьы ҽакы-ҽакы, нас иахьеидыргыло ахыбрақәа раартраҿы иҳадыжәгало кыр шәоуама ԥсышәала ицәажәо ҳәа, уигьы ҳазхәыцхьеит, нас 30, 40, 40 рҿынӡа уи хыԥхьаӡара макьана шьақәҳмыргылац, ауаҩы дааир ԥсышәала ицәажәо, аԥсуацәа зыҟәну, иахьа нас егьырҭ атәым ҳәынҭқаррақәа рҿынтә иааиргьы нас уи ԥсышәала, урысшәала, нас англыз бызшәала. Аха ҳара аԥсшәа иаҳа аҷыдара ааҳҭар ҳҭахуп, иаҳа еиҳаны иалукаартә еиԥш ԥсышәала. Ишԥажәбо ԥхьаҟатәи шәусура, насгьы ишәымоума шәзықәныҟәо апрограмма? Ҳхысыз ашықәсазы, жьҭаарамзазы ирылаҳәан аконкурс. Апроектқәа, ас аԥсуа бызшәа аҿиара иадҳәало апроектқәа раагаразы. Имаҷымкәа 50 проект рҿы инарзынаԥшуа иахьа ҳнапаҿы иҟоуп. Урҭ апроектқәа абас ала аус рыдаҳуларц ҳгәы иҭоуп. Ҳара ҳаилак аҩныҵҟа еиҿкаауп аколлегиа. Аколлегиа иалоуп ҳара аекспертцәа ҳхеилак, аҟәшацәа, аиҳабацәа, иара убас аԥсуа ҭҵааратә институт аҟынтәи, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, иара апедагогикатә институт, аӡәаӡәа рхаҭарнакцәа, иара убас аҵара министрра аҟынтәи. Ари аколлегиа раԥхьа иргылан абарҭ апроектқәа. Иахьа ихымԥадатәиу ҳазҭоу ашықәс, 17-тәи ашықәс азы, ҳара нас ҳалшарақәагь гәаҭаны, нас аҳәынҭқарра иазоурыжьыз абиуџьет ҳалшарақәа гәаҭаны, зда ԥсыхәа амам, абарҭ апроектқәа аԥхьа аколлегиаҿы иалаҳхуеит. Аколлегиа аамышьҭахь, ишыжәдыруа еиԥш, 2016 шықәса лаҵарамза 5 рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала абызшәа иазку акомиссиа еиҿкаауп. Урҭ акомиссиа, ишыжәдыруа еиԥш, 25-ҩык рыла ишьақәгылоуп, акомиссиа анапхгара алҭо Ҭали Шьалик-иԥҳа Џьапуа. Уи акомиссиа иалоуп ҳбызшәадырҩцәа, ҳҵарауаа, еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҿынтә, нас академиа, иаԥхьан ишысҳәаз еиԥш, аинститут, ауниверситет, уа акафедрақәа реиҳабацәа. Абри иалаҳхуа апроектқәа дара идҳарбоит, ҳаилацәажәоит, нас абри аколлегиа ирызнаҳгаз, нас дара рнапы ақәырҵар, абри сынтәа, абри ҭҳажьроуп, абри ҳбызшәа арҿиаразы ихымԥадатәуп ҳәа иазырыԥхьаӡо рнапы зқәырҵаз, абри апроектқәа аус рыдулара ҳалагон. Абри апроектгьы аус адулара ҳара, ари аекспертцәа, нас ҳара ари аколлегиа, ари ҳара хылаԥшроуп иаҳҭо, егьырҭ еиқәышаҳаҭрала аԥышәа змоу аметодистцәа, нас аҵарауаа, еиуеиԥшым арежиссиорцәа, нас арежиссиорцәа анысҳәа, нас уагьы арҭ ҳапроектқәа рҿы амультикқәа, нас еиҭагара ирызку ыҟоуп. Иара убас, насгьы ҳазааир ҳҭахуп, иаицәажәарақәагьы иара апроектгьы хацыркуп уҳәар ауеит, иаҳзеиԥшу ашрифт ашьақәыргылара. Иахьа еиуеиԥшым аиҳаб ашәҟәҭыжьырҭаҿы унеиуа, Алашара аредакциак, ҽакы-ҽакы, еиуеиԥшым ашрифтқәа рыла иахьа ҳҭыжьымҭақәа абас иҭыҵуеит. Убри азы аус адулар убригь ҳгәы иҭоуп аԥхьаҟа, аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, ҳапроектқәа еиқәышаҳаҭрала анагӡара ҳалшап ҳәа абри азы агәаанагара ҳамоуп. Шәара хаҭала ҿыц иалажәгалаз ҳәа акрыҟоума? Шәара шәлагала, шәаннеи инаркны абри шәара шәпроект, шәара шәпрограмма, шәара шәхатәы. Ну, ҳара ҳхатәы программа ҳәа нас ҳазхәыцхьеит. Ҳара нас ари акомитет аҵа, ишыжәдыруа еиԥш, ари аԥсуа бызшәа аҿиара апрограмма, нас 89 шықәса рзы, ну, усҟантәи аамҭақәа ҽакын, ҳара атәым милаҭ ҳазлеиланхоз ала, усҟан ҳбызшәа аҿиартә егьырҭ аизҳазыӷьара амҩа даара проблемақәа ацын. Уи анаҩс, ҳазхысыз Аџьынџьтәылатә еибашьра аамышьҭахь 1998 шықәса рзы Владислав Григори-иԥа Арӡынба иусԥҟала убысҟан еиҿкаан апрограмма, 98 шықәсеи 2005 шықәсанӡа. Усҟангьы ҳазҭагылаз аекономикатә блокада, ҽакы-ҽакы еиуеиԥшым проблемақәа, азҵаарақәа цәырҵуан, аха егьа ус иаҟазаргьы 2001 шықәса рзы Владислав Григори-иԥа Арӡынба инапынҵала иаартын аԥсуа бызшәа аҿиара афонд. Иҳамоуп убри иазку анҵамҭа, ҳаицахәаԥшып, анаҩс иацаҳҵоит ҳаиҿцәажәара. Аԥсуа бызшәа аҿиара афонд аԥҵан 2001 шықәсазы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иусԥҟала. Ҳазҭоу ашықәс ианвар 1 инаркны, иара аԥсуа бызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы иаларҵеит. Уи азы аӡбамҭа аднакылеит аминистрцәа реилазаара. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Тамила Арышԥҳа иазгәалҭеит афонд зынӡа иаԥыхәоуп ҳәа иҟоу агәаанагара шиашам. Аиҭакрақәа иҟалаз уи аусура амҽхак арҭбаароуп иаанаго, лҳәеит лара. Афонд аԥыхзааит ҳәа аҳәынҭқарра ахада усԥҟа ԥимҵаӡеит. Аҳәынҭқарра ахада иусԥҟала иаԥҵоуп аилак. аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы. Абри аҳәынҭқарратә еилакы анапҵаха инаркны, хықәкысгьы иамоу убри ауп, афонд ԥасатәи аусура амҽхак арҭбаара. Хымԥада, афонд аус уаӡомызт ҳәа аӡәызаҵәык иҳәаӡом, афонд аусзуҩцәа иҟарҵаз маҷӡам, иҟарҵаз маҷӡам, аха абри даара акрааҵуеит, ҳалацәажәоижьҭеи, уажәлар рҿы ирҳәоижьҭеи хылаԥшра аҭатәуп. Аԥсуа бызшәа аиқәырхара, аԥсуа бызшәа ахылаԥшра, аԥсуа бызшәа арҿиара, апроцесс амҩаԥысшьа, хылаԥшра аҭатәын. Избан хылаԥшра зыҭатәуи? Хылаԥшра аҭатәуп ҳәа саргьы хаҭала сгәы изаанаго шәасҳәоит. Хымԥада, афонд аусзуҩцәа иаԥырҵеит, иаҳҳәозар, хаҭала сара лымкаала издыруа азҵаара салацәажәоит, аԥсуа бызшәа арҵара аус. Аԥсуа бызшәа арҵаразы акурсқәа мҩаԥысуан, издыруеит. Иахьагьы ана-ара иахьыҟақәоу ыҟоуп. Аха еилкааны иҳамоума иахьа аԥсуа бызшәа арҵара акурсқәа ахьымҩаԥысуа алҵшәақәа? Иаҳдыруама иахьа аԥсуа бызшәа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо издыруа, иззымдыруа, ацхыраара зҭатәу арҵаҩцәа, цхыраарас ирыҭатәу? Иҭрыжьыз, аԥхьан исҳәан еиԥш, аметодика цхыраагӡақәа маҷӡам, аха убарҭ рхаҭабзиара бзиоума? Алҵшәа ҳнаҭама, урысшәала иуҳәозар, мониторинг аҳасабала иҭҵааума абри азҵаара? Абри зегьы, хымԥада, ари азҵаара хаҭала сзалацәажәоз уи ауп, нас сара схаҭагьы снапы алакын аԥсуа бызшәа арҵара иахьа уажәраанӡа. Абри азын иҟарҵаз маҷӡам, аха алҵшәа амамшәа абри аҩыза агәаанагара ыҟоуп ауажәлар рыҩныҵҟа. Уи даргьы бзианы ирдыруеит, даргьы гәалас ирымоуп, гәыҵхас ирымоуп, дара реиԥш аҳәынҭқарра ихагылоу аиҳабырагьы. Убри аҟынтә, дара афонд аҟны абри аус аиҿкаара рнапы ианын, аха хылаԥшра аҭара функциа амаӡамызт афонд. Акомитет аҿы абри аҩыза афункциа цәырҵит, абри акомитет анаԥҵаха, нас аилак анаԥҵаха, абри аҩыза афункциа цәырҵит. Ари даара цхыраагӡа дууп ҳәа сгәы иаанагоит аԥсуа бызшәа аиқәырхараҿы, аԥсуа бызшәа ахьчараҿы. Афонд аԥҟара инақәыршәаны ахықәкы хадақәа ируакзар акәын аԥсуа бызшәа аҿиаразы аҳәынҭқарратә программа анагӡара, аԥсуа бызшәа иадҳәалаз азҵаарақәа рзы Аԥсни аҳәаанырцәтәи аԥсуа диаспореи русеицура аиҿкаара, ҳтәылаҿы аҳәынҭқарратә бызшәа иақәнаго афункциақәа нанагӡалартә еиԥш апрограммақәеи апроектқәеи раԥҵара. Есышықәса уи азы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтә иазоурыжьуан аԥара. Уи бжьаратәла 6 миллион мааҭ артәон. Абри апрограмма иҟаз, ишьақәыргылаз апрограммала афонд еиҿнакаар акәын апрограмма назыгӡашаз апроектқәа. Иадԥхьалатәын аҵарауаа, иадԥхьалатәын абызшәадырҩцәа, аспециалистцәа рацәаҩны. Хымԥада, иҟарҵаз ыҟоуп даргьы, иҟарҵаз ыҟоуп, акы ҟарымҵаӡеит ҳәа еиҭасҳәахуеит, аӡәгьы иҳәаӡом, аха апрограмма акык-ҩбак налк-аалкны иҟаҵазаргьы, иҟаҵаӡам, ирхиаӡам иахьа аԥсуа бызшәа арҵаразы амаҭәарқәа лымкаала апрограммаҿы, вот изгәасҭарц исҭаху, апрограммаҿы ирбоуп аԥсуа школқәа рҿы амаҭәарқәа аԥсышәала реиҭагара. Уи араҿҳәара аман. Маҭәарк еиҭаго, иҭыжьу ашәҟәы ыҟаӡам иахьа аԥсуа школқәа рзы. Иара убас ахәыҷбаҳчақәа рзы, иара убас исҳәарц исҭаху, аҵара аминистрреи абри азҵаараҿы, аҵара аминистрреи иреиҳау аҵараиурҭа иҳамоу ауниверситети, нас аҩбатәи университетгьы ҳамоуп, ижәдыруеит, институт педагогики ҳәа иҳамоуп, ижәдыруеит, абарҭ зегьы рҽеибыҭаны, рҽеидкыланы абри апрограмма анагӡара иаҿызар акәын. Абри ҟамлаӡеит. Ари зыҟарымҵеи ҳәа лахь аӡәгьы римҭаӡеит иахьа. Аха абри аринахыстәи апрограмма шьақәыргыланы, аринахыстәи апрограмма шьақәыргыланы абри ақәныҟәашьа ҳазхәыцроуп. Тамила Арышԥҳа иазгәалҭеит, ҿыц иаԥҵоу аусбарҭа ахықәкы хадақәа ишыруаку Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәа аиқәырхареи арҿиареи, уи иадҳәалоу азҵаарақәа мҩақәызҵо азакәанԥҵара анагӡаразы алшарақәа раԥҵареи анагӡара ахылаԥшра аҭареи. Лара илҳәеит, уажәшьҭарнахыс азхәыцра аҭахны ишыҟоу, ирымоу апроектқәа рҟынтә излаԥсыхәо аҟамал ԥшааны анагӡара, ус ишныҟәатәу аҳәынҭқарратә программа ақәныҟәаразы. Сима Аргәынԥҳа, Саида Гәхаа, Ҭемур Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа бызшәа аҿиара афонд абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы иалаҵоуп ҳҳәеит. Ишԥеиҿкаахо аԥхьаҟатәи шәусеицура, функциақәас инанагӡалои афонд? Разҟыҭыԥ Тамила Хәыҭ-иԥҳа Аршба ишылҳәаз еиԥш, афонд, аԥыхӡам афонд аилак иалаҵоуп, урҭ дара рнапынҵақәа убыс еихшоуп, 10 штатк рыла, уи аҩныҵҟа аҟәшақәа хԥа рыла еихаҳшеит, ахәыҷтәы литература аҟәша, арҵара аԥсуа бызшәа арҵара аҟәша, иара убас аиҭагаратә ҟәша. Дара рцәажәарақәа раангьы ус аԥхьа ирзеилымкаазаалап, аха мамзар ҳара аҭагылазаашьа убыс ирзаԥаҳҵо, нас дара 18 проект сынтәа иҳадыргалеит, урҭ аԥхьан ишысҳәо, хыхь ишысҳәаз еиԥш, аколлегиа ахәаԥшуеит, нас акомиссиахь ицәырганы, сынтәа зда ԥсыхәа амам абарҭ апроектқәа роуп ҳәа ҳбызшәа аҿиареи аизҳареи азы ихадарақәоу алхны акомиссиа ианахәаԥшлакы, уанӡа дара рҿы аус зуаз аметодистцәа, анҵуа асахьаҭыхыҩцәа, арежиссиорцәа еиқәышаҳаҭрала аус зуқәоз абарҭ апроектқәа акомиссиа ианахыслак ашьҭахь русура аанкылаӡам, русура иацҵахоит. Аԥсуа бызшәа аҿиара афонд дареи ҳареи аиԥылара зныкымкәа-ҩынтәымкәа имҩаԥаҳгахьеит, ҳаилибакааит ҳәа сгәы иаанагоит, еишьклаԥшра ҟамҵакәа иара ҳара зымаҵ ҳауа ҳбызшәоуп, ҳауаажәлар роуп, ҳҳәынҭқарроуп, сгәы иаанагоит ари нахысгьы еилибакаарыла аус еицура ҳнапы аҳаркып ҳәа. Апресс-конференциаҿы афонд ахаҭарнакцәа аус еицура ҳазхиоуп, аха аилак алалара аформақәа еиҭарыхәаԥшырц азы аҳәара ҟарҵеит, шәеицәажәахьоума ари азҵааразы? Уи апресс-конференциа нымҩаԥырга ашьҭахь макьана еицәажәара ҳәа егьҳамоуӡац, уажәы ишыздыруа, аамҭала дара рҿы имҩаԥысуеит агәаҭарақәа, урҭ агәаҭарақәа иаадырԥшуа алҵшәақәа ҳбап, уи ашьҭахь ҳаицәажәап, ҳхырхарҭа, ҳаусеицура ахырхарҭа, нас инықәырԥшны иахьа ирдыруеит, аха иҵегьы ҳазааҭгылап, азҵаарақәа иҳазцәырҵуа, еицаҳаӡбап ҳәа уи агәаанагара ҳамоуп. Агәаҭарақәа анышәҳәа, уажәы афонд аҿы агәаҭарақәа цоит, макьана ихыркәшаӡам. Ихыркәшаӡам макьана. Аха иҟоуп ацәажәарақәа, даргьы агәынамӡара аадырԥшит, ргәы днархьуеит, аилагарақәа ыҟоуп ҳәа. Шәара ишәымоума убри азы информациа? Мап, иахьазы ҳара аилагарақәа ҳәа ыҟоуп ҳәа ҳара макьана ишьақәырӷәӷәаны егьҳамаӡам. Заԥхьан ишысҳәаз еиԥш, агәаҭацәоуп игәазҭо, уи ҳара ҳнапы иакӡам, иангәарҭалак ашьҭахь иҟало алҵшәа ҳаицәажәап, ҳаилибакаап, аус еицаҳуп, аԥхьан исҳәан еиԥш, ҳара ҳбызшәоуп зымаҵ ҳауа, абри азы аҭагылазаашьа еицаԥаҳҵап ҳәа агәаанагара сымоуп. Уажәы ҳазхәаԥшыз анҵамҭаҿы шәара шәхаҭыԥуаҩ данцәажәоз илҳәеит афонд ахылаԥшра аҭатәуп ҳәа. 2005 шықәса раахыс аус зуаз афонд хылаԥшрада иҟазма? Хылаԥшрада иҟаӡамызт, уи нас дара рпроектқәа иахьанӡа, аԥхьан ишысҳәаз, сышьҭра ақәлозаргьы, акомиссиа мзаргьы аҽакы гәаҭара ҳәа егьаҟаӡамызт, дара рпроектқәа абри иақәнагоуп, абри ҟаҳҵароуп ҳәа ззырыӡбоз ала ус апроектқәа мҩаԥысуан. Иахьа дара русура ахырхарҭа аҽаԥсахит, избанзар, ахәаԥшра аҭахуп, ара схаҭыԥуаҩ ишылҳәаз еиԥш, иахьа абра имаҷымкәа, нас, аметодика иазку арҵагақәа, имаҷымкәа, нас, афильмқәа еиҭагоуп, амультикқәа еиҭагоуп, уи егьҟарымҵаӡеит, русура алҵшәа амаӡамыз аҳәара ус иашаӡам, аха дара алҵшәа, абри абанӡа, аус абанӡа, уи ҳәа ахәыҷбаҳчақәа рҿы, алагарҭатә школқәа рҿы, нас иара апроект, абар, хәышықәса, фышықәса инеиҳаны апроект аус ауеит араионқәа рҿы, Гал, Тҟәарчал, Афон Ҿыц, Очамчыра. Абарҭ иарбан усмҩаԥ, иарбан методика изықәныҟәо рҵара алҵшәақәа, абарҭ зегьы еилкааны, иҭҵааны, ҳара иҳалшо ала, нас дара акрыгхазар, ҳара иаҳхеибарҭәо абас аусеицура еицеиҿаҳкаарц абас ҳгәы иҭоуп. Аԥхьан исҳәан еиԥш, аусура 10 шықәса рыҩныҵҟа изыхьӡаз ауп, изхьымӡаз ауп, апроектқәа зхыркәшара макьана иахьа иахьымӡаз ауп, ҵыԥхынтә излагаз, урҭгьы ҳрыхәаԥшны иахьынӡалҵуа, иҳамоу, аԥхьан исҳәан еиԥш, ҳбиуџьет уалафахәы ҳҭаӡаны, абри 17-тәи ашықәс ҳазҭалаз аусеицура хацҳаркып, ҳаилибакаан ҳәа сгәы иаанагон. Аԥсуа бызшәазы азакәан аҩбатәи ахәҭаҷ ианар 1 2015 шықәса инадыркны аусура иалагаз инақәыршәаны, дарбанызаалак анапхгараҭаратә ҭыԥ ахь инеиуа Жәлар Реизара адепутатцәа ирдыруазароуп, аус аларуазароуп аҳәынҭқарратә бызшәа. Ари азҵаара азиндырҩцәеи абызшәаҭҵааҩцәеи ишазнеиуа атәы зҳәо Елана Лашәриаԥҳа ланҵамҭа ҳаицахәаԥшып, уи ашьҭахь иацаҳҵоит ҳаицәажәара. Ишдыру еиԥш, март 12 рзы имҩаԥысран иҟоуп Аԥсны Жәлар Реизарахь алхрақәа. Араҟа иқәгылоит азҵаара, аилазаара ҿыц иалало адепутатцәа рыбжьара шаҟаҩы аԥсшәа рдыруада ҳәа. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатс зхықәзыргыло имазароуп ахықәкы, ииҭаху, дызнеиуа, зымаҵ иуа. Аԥсуа ҳәынҭқарра амаҵ иуазар, аԥсуа жәлар рымаҵ иуазар, ҳәарада, аԥхьаӡа иргыланы идыруазароуп ихатәы бызшәа. Апарламент еилазаара шьақәгылоуп 35-ҩык адепутатцәа рыла. Дара роуп ринтересқәа рыхьчаразы ажәлар зыгәра ргаз. Убри аҟынтә адепутат аҳәынҭқарратә бызшәа идыруазароуп, уи ҷыдалатәи аҵак амоуп. Жәлар реизара аилатәарақәа урысшәала рымҩаԥгара мап ацәктәуп ҳәа рыԥхьаӡоит аҵарауаа. Зыԥсҭазаара зегьы аԥсуа бызшәа аҭҵаара иазызкыз академик Шоҭа Арсҭаа иажәақәа рыла, абызшәа иахьатәи аҭагылазаашьа агәҭынчымра ӷәӷәа унаҭартә иҟоуп. Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа иажәақәа рыла, абызшәазы азакәан ахәҭаҷқәа зегьы аус руазҭгьы, ари азҵаара цәырҵӡомызт. Дарбанзаалакгьы, мышкызны анапхгараҭара аҭыԥ ахь инеирц згәы иҭаку, заа абызшәа аҵара далагон. Ари рызкуп Аԥсны инхо амилаҭқәа зегьы. Академик иажәақәа рыла, акыр шықәса инеиԥынкылан Аԥсны инхо, аха аҳәынҭқарратә бызшәа ззымҳәо мамзаргьы иззеилымкаауа ауаҩы уи иҵарц иҭахӡам ауп иаанаго. Абызшәа ахархәара амазароуп аҳәынҭқарратә усқәа зегьы рҟны. Ахархәара змам абызшәа ԥсуп ҳәа иԥхьаӡоит иара. Иахьатәи аԥсуа бызшәа, аҳәынҭқарратә бызшәа аҭагылазаашьа, уҭынчны уалацәажәо иҟаӡам. Даара ихьысҳан иҟоуп. Иаахҵәаны уҳәозар, аԥсуа бызшәа аус ахьамоу ыҟоуп. Аус ахьамоу, уа иԥсит ауп иаанаго, аԥсуа бызшәа ԥсит. Иабамоу аус? Аҳәынҭқарратә усқәа рҟны аус ауӡом зынӡа. Раԥхьаӡа иргыланы милаҭс иҟазҵо ирзеиԥшу атерриториа рымазароуп, ирзеиԥшу абызшәа рымазароуп. Ус ианыҟамла, ажәлар ыӡуеит. Абызшәа адырра иаанагаӡом уи аилкаара мацара. Абызшәа здыруа ауаҩы зегь раԥхьа иргылан дыҩуазар, дхәыцуазароуп уи ала. Аԥсны анаукақәа ракадемиа ахада Зураб Џьапуа игәаанагарала, унадцылан ари азҵаара мышкала иузыӡбаӡом. Аҵарауаҩ иҳәеит уи системала ишазнеитәу. Ҳуаажәлар реихаҭарнакқәа иаҳасабала исҭахуп ҳпарламент аԥсышәала мацара ицәажәозар. Изҭахымда, изҭахымда уи? Аха азакәани ҳареалтә ҭагылазаашьеи еидкылан иахәаԥштәуп. Аԥсны Аконституциа инақәыршәан, ҳәынҭқарратә бызшәас иҟоу аԥсшәа мацароуп. Аурыс бызшәа уи инаваргылан ухы иаурхәар ауеит. Азинҭҵааҩ Гиви Габниа иажәақәа рыла, араҟа иҩашьатәӡам, аҳәынҭқарратә бызшәазы азакәан аҿы ибзианы иаарԥшуп уи инанагӡо афункциақәа зегьы. Азинҭҵааҩ иҳәоит, аԥсуа бызшәа аҿиаразы азакәани Жәлар Реизара апарламент ахь алхрақәа рзы аконституциатә закәани шеиҿагылам. Аиҿагылара захьӡу ҩ-закәанк зҵаарак азы ирну анеиԥшым ауп, араҟа зыӡбахә цо уи акәӡам. Иҟазар аиҿагыларақәа азакәан аҟны, иара алхратә закәан аҟны убас иануп, аиҿагыларақәа ыҟазар, иаҳҳәап, уажәы иара алхратә закәани даҽа закәанкгьы еиҿагылозар, убысҟан амч амоуп аконституциатә закәан, аха ари аиҿагылара акәӡам, избанзар иахьа алхратә закәан аҟны ианӡам уҩыза адепутатрахь дцар илшоит аҳәынҭқарра бызшәа ззымдыруа ҳәа. Ус анӡам. Ианызҭгьы убыс, аҳәынҭқарра бызшәа изымдыруазаргьы азин имоуп адепутатрахь ацара, аха аԥсуа бызшәа азакәан иану, азакәан ҳәа ҳазҿу уи иануп, адепутатгьы идыруазароуп, усҟан аиҿагыларақәа ҟалоит, аиҿагылара, нас аконституциатә закәан амч иаҳа иамоуп. Уи аконституциа ус иаҳәоит. Абасала еилкаауп акы. Аԥсуа бызшәазы азакәан анагӡара иахьа иԥсыҽзаргьы, рымч зықәхо аҿы аилагара иаҿагыло рацәаҩуп. Насгьы, ишдыру еиԥш, азакәанҵаратә система аҵакы хада амоуп аҳәынҭқарра ашьақәгылашьаҿы. Ус анакәха, амилаҭ рлахьынҵа зыӡбо ауаа рхатәы бызшәала аҷҷаҳәа ицәажәо, ԥсыуак иаҳасабала аԥсышәала ихәыцуа иҟазар ахәҭоуп. Аҳәынҭқарратә бызшәа аус аурц азыҳәан иҟаҵатәузеи? Аҳәынҭқарратә бызшәа азакәан аус аурц азы аусбарҭақәа рҿы ԥсышәала иахьынӡауанӡа аԥсуа бызшәа азакәан иқәныҟәаны, иара убас аԥсуа бызшәа аҿиара апрограмма иқәныҟәаны аус утәуп. Иара абри ҳацәажәараҿы инаԥшьны исҳәарц исҭаху абри 2016 шықәса сентиабр мза инаркны Аԥсны аҳәынҭқарра ахада ифонд абзоурала еиҿкаан хымзтәи акурсқәа. Убырҭ иаҳдырбеит алҵшәа бзиақәа шаадырԥшыз абызшәа зҭаху, еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы аус зуа, збызшәа маҷк иԥсыҽу, ихьысҳау, абызшәа аҵара шырҭаху. Хымз акурсқәа ирхысит, алҵшәа бзиақәа аадырԥшит, уа аԥышәа змоу арҵаҩцәа аус руан. Нас уи шьҭа ахымз анаҩс шьҭа иаанкылахеит, иара уажәы ҳаилакаҿы азҵаара шьҭаҳхит абарҭ акурсқәа аԥхьаҟа ацҵаразы. Хымԥада, ари иқәгылаз ҳарҵаҩцәа аиҳабацәа ишырҳәаз еиԥш, абызшәа анс апарламент аҿы уажәы ҳаԥхьаҟа уажәы иааиран иҟоуп алхрақәа, хымԥада, аԥсуа бызшәа идыруазароуп ҳәа сгәы иаанаго, аԥсуа бызшәала дхәыцуа, дыҩуа, азакәанқәа рҿ Убрагьы нас аилатәарақәа нымҩаԥыргон нас апарламент аҿы, аӡәык-ҩыџьак аԥсшәа раҳауам ҳәа нас урысшәала амҩаԥгарагьы маҷк иаанкылатәзар ҟалап шьҭа, иазхәыцзар нас, еиуеиԥшым иахьа техникатә хархәагақәа ыҟоуп, аиҭагара мамзаргьы ҽакы-ҽакы. Ажәакала, ҳбызшәа еиқәҳархарц, ҳбызшәа аԥхьаҟа аԥеиԥш аиурц ҳҭахызар, иахьа ҳусбарҭақәа зегьы ԥсышәала ицәажәартә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥаҳҵароуп. Иахьа уажәраанӡа еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны, ацхыраара раҳҭартә еиԥш аҭагылазаашьа макьана иаҳзаԥҵаӡам, аха ҳгәы иҭоуп, хара имгакәа абарҭ аусқәа ҳнапы рылаҳкып, изыхьӡахьаз аҟан, уанӡа изхьымӡаз ауп, аха иахьа ихарҭәаан абарҭ аус еилыргара рыдаҳгалартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵароуп. Иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы, шәнапы злаку аус аҟны ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит. Иҭабуп сахьаашәыԥхьаз, абзиара шәықәзаап. Абызшәадырҩцәа ирҳәоит, иарбан бызшәазаалак аиқәырхаразы зегь раԥхьа игылоуп иара зтәу ажәлар рхыԥхьаӡара ҳәа. Амала иҟоуп амилаҭ рхыԥхьаӡара анмаҷу, убри аан рбызшәа анҿио, ахархәара ишахәҭоу ианамоу ԥхьаҟа ианцо. Абызшәа аԥсы ҭоуп иарала ианцәажәо. Абызшәа зегь раԥхьа игылоуп, уи зегь аҵанакуеит. Ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа, уажәы ҳтәылаҿы аҭыԥ змаз егьырҭ ахҭыс хадақәа рахь ҳхьалырԥшуеит Ирина Арышԥҳа. Март мзазы имҩаԥысраны иҟоу Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатцәа ралхрақәа ирылацәажәон аҩашаҽны ауаажәларратә палатаҿы. Уахь ааԥхьара змаз Ацентртә алхратә комиссиа ахантәаҩы Тамаз Гогиа ауаажәларратә палата алахәылацәа рызҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит, еиҭеиҳәеит алхрақәа рымҩаԥгаразы ицо аусурақәа атәгьы. Аԥсны Жәлар Реизарахь акандидатцәа ашәҟәы рҭагаларазы иахәҭоу ашәҟәқәа, алхыҩцәа рсиа, аҭыԥантәи акомиссиа алахәылацәа рызҵаара, алхрақәа рзы агитациа амҩаԥгара уҳәа, ауаажәларратә палата алахәылацәа ишьҭырхит азҵаарақәа жәпакы. 2016 шықәсазтәи русура алҵшәақәа ихыршьалеит Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аколлегиа инарҭбааз аилатәараҟны. Иазгәарҭеит сынтәатәи ашықәс азы ус нагӡатәқәас рҿаԥхьа ишьҭоугьы. Аилацәажәараҿы аҳасабырбақәа ҟарҵеит аусбарҭақәа реиҳабацәеи араионтә инспекциақәа рнапхгаҩцәеи. Аколлегиа аусура иалахәыз Аԥсны Ахада Иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Адгәыр Лышәбеи, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Серикови азҵаарақәа маҷымкәа иқәдыргылон анапхгаҩцәа рганахьала. Урҭ хықәкыс ирыман ҳаԥхьаҟа ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аусура аиӷьтәра. Дара ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра иҳаҩсыз ашықәсазтәи русура ахәшьара арҭеит ицәгьам ҳәа. Аминистр Даур Кәырмазиа ашәахтә еизгаҩцәа ҳазну ашықәсазтәи русура аиҿкаашьазы адҵа ҿыцқәа иқәиргылеит. Агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гооф идикылеит Аԥсны аӡыргылара азгәаҭо, зтехнологиа ҳараку амедицинатә комплекс апроект анапхгаҩцәа. Аусутә еиԥылараҿы иазааҭгылан аԥхьаҟа Аҟәа идыргылараны иҟоу ацентр инанагӡо ахықәкы атәы. Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны Урыстәыла атәылауаҩра змоу ареспублика ауааԥсыра рзы амедицинатә полис иаҵанакуа ашәҟәқәа реиқәыршәаразы алшара рзаԥҵахоит. Уи апроект аус адуланы еиқәдыршәеит ҩ-ҳәынҭқаррак ргәабзиарахьчара министррақәа рспециалистцәа. Абарҭқәа зегьы азгәаҭаны ауп амедицинатә комплекс аргылара шаԥшьгоу. Имҩаԥысит аминистрцәа реилазаара изаамҭанытәи аилатәара. Уаҟа ирыхәаԥшын акадртә зҵаарақәа, 2017 шықәса рзы аҵарадырра аҿиаразы хықәкылатәи апрограмма. Агәабзиарахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Ҭамаз Ҵахнакиа ареспубликатә хәыҷтәырҭа ҳақьым хадас дахьиагахо инамаданы имаҵура аҟынтә ихы дақәиҭтәын. Агазеҭ «Аԥсны» аредактор хада Владимир Қапба ихатә гәаԥхарала имаҵура ааныжьразы ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны ихы дақәиҭтәуп. Уи иус имаидеит акыр шықәса ажурналистикаҿы аџьабаа збахьоу Енвер Ажьиба. Аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы абызшәатә политиказы аилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс дшьақәдырӷәӷәеит Ҭамила Арыжԥҳа. Фазиль Искандер ихьӡ зху жәларбжьаратәи акультуратә фонд «Ауаҩы иааҭгыларҭа» аӡыргара мҩаԥган Аҟәа. Аӡыргара иалагаанӡа жәларбжьаратәи акультуратә фонд «Ауаҩы иааҭгыларҭа» ахаҭарнакцәа еидикылеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Аиԥылара далахәын иара убас Фазиль Искандер иԥа Александр. Аиԥылараҿы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа иазгәеиҭеит аԥсуа ҵарауаа ирылшо зегь шыҟарҵо Фазиль Искандер игәаларшәара амырӡразы. Иаарласны аҭыжьра иаздырхиоит хтомкны иҟоу иҩымҭақәа реизга. Иазԥхьагәаҭоуп Фазиль Искандер ихьӡ Аҟәа ақалақь амҩадуқәа руак ахҵара, иара убасгьы ибаҟа ақалақь агәаны аргылара. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ихы алаирхәеит Фазиль Искандер ихьӡ зху жәларбжьаратәи акультуратә фонд «Ауаҩы иааҭгыларҭа» аӡыргара. Аӡыргараҟны ирылацәажәон ашәҟәыҩҩы иԥсадгьыл аҿы ихьӡ анаунагӡатәразы иҟаҵатәу аусмҩаԥгатәқәа. Афонд ахаҭарнакцәеи ҳтәыла анапхгареи ргәаанагарақәа еибырҳәеит. Уи анаҩс Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынха ахьчара аминистрреи Жәларбжьаратәи акультуратә фонд «Ауаҩы иааҭгыларҭеи» аиқәышаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Аԥсны амассатә информациатә хархәагақәа рассоциациа апресс-центр аҿы Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Бганба ипресс-конференциа мҩаԥган. Уаҟа иаазыркьаҿны иалацәажәон апарламент хәышықәсатәи аусура. Иара убасгьы ҷыдала ажурналистцәа азҿлымҳан Арс Мира аҟынтәи Жәлар Реизарахь инашьҭыз иаарту ашәҟәы. Уи инақәыршәаны адепутатцәа русура иадҳәалоу аԥҟарақәа рыԥсахразы ажәалагалақәа ҟаҵоуп. Валери Бганба иҳәеит, дзықәшаҳаҭу хәҭаҷқәак шыҟоу, аха урҭ рынагӡаразы иаанхаз аамҭа шмаҷу. Жәлар Реизара ахантәаҩы иҳәеит, апарламент уажәтәи аилазаара иҟаҵоу ажәалагалақәа рыдкылара ишахьымӡо, аха ишаԥҵахо аусутә гәыԥ. Аилазаара аҽаԥсахыргьы, ари агәыԥ аусура иацҵахоит. Имҩаԥысит аԥыза-министр Беслан Барцыци Қырҭтәыла иҟоу ООН еснагьтәи акоординатор Нильсон Скотти, иара убас ООН еснагьтәи аҳәаакҵаҩ ицхырааҩ Анна Софиа Хелгрени, Аԥсны иҟоу аиҿкаара апрограмматә офис хада Қарҭмала Абдулганиеви реиԥылара. Уи аҟны ирылацәажәон аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аиҿкаара Аԥсны имҩаԥнаго апроектқәа. Жәлар Реизарахь алхратә кампаниа амҩаԥгараан аиҿкааратә усурақәа рызҵаарақәа ирызкны Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит. Рауль Ҳаџьымба апрокуратура ахада, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашәарҭадаратә маҵзура анапхгаҩцәа адҵақәа риҭеит ауаажәларратә порядоки ашәарҭадареи аԥҵаразы азакәан еилагарақәа ҟамларц азы. Ахәашаҽны имҩаԥысыз Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәараҟны маӡалатәи абжьыҭирала Аконституциатә ӡбарҭа аӡбаҩыс далхын Диана Ԥлиа. Алхратә комиссиа ахада аоппозициа ахьӡала Исидор Дачиа иалаҵаразы амаӡалатәи абжьыҭираан иахәҭаз адгылара имоуит, убри аҟнытә Дачиа Ацентртә алхратә комиссиа дахыԥхьаӡалан. Амассатә информациа ахархәагақәа рзы адепутатцәа ирыдгалаз азакәан апроект ахԥатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы еицҿакны ирыдыркылеит. Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәараҿы ирыдгылаз абирҵәыразы азакәан апроект аҩбатәи аԥхьараҿ ирыдыркылеит. Еицырдыруа аԥсуа поет Терент Ҷаниа ихыҵит 80 шықәса. Асахьаркыратә литература аусхк аҟны илшамҭа дуқәа рзы Аԥсны Ахада иусԥҟала Терент Михаил-иԥа ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Аиубилиар дидикылеит, имшира идиныҳәалеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, адырраҭарақәа рҿы ишьҭаҳхуеит еиуеиԥшым азҵаарақәа, ҳрылацәажәоит азҿлымҳара змоу атемақәа. Сгәыӷуеит шәгәы иҵхо ахҭысқәа раартра ҳалшап ҳәа. Убри азы есымчыбжьа ҳдырраҭарахь иааҳаԥхьо асасцәа урҭ ахырхарҭақәа знапы рылаку роуп. Абри ала ҳдырраҭара иазыԥҵәаз аамҭа хыркәшоуп, иҭабуп иҳахәаԥшуаз, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.